Mālō ʻetau maʻu e efiafi Sāpate fakaʻofoʻofa mo e efiafi fakakoloa ko eni. Pea mālō muʻa hoʻomou lelei. ʻOku ou tui pē naʻe hoko e ʻaho Sāpate ko eni ko ha ʻaho fakakoloa mo ha ʻaho fakafiefia, ʻaho tāpuaki kiate kimoutolu, pea ʻoku ou tui ko e taumuʻa ia mo e fakaʻamu ia ʻo e feohiʻanga ʻoku fai ʻi he ʻaho māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki, ke hoko ko ha taimi fakafiefia. Pea ʻoku ou tui pē naʻa mou maʻu ha taimi fakafiefia mo homou ngaahi fāmili ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku mou ʻi ai. ʻOku ou tomuʻa tuku pē ʻa e fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau haohaoa. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua ʻoku faʻa aofaki atu pea mei he ngaluope ni. Kae ʻatā kiate au ke fakahoko, fakamonū e koloa ʻoku tuku moʻoku ʻi he efiafi ni, ko e folofola ke fakaʻosi ʻaki hotau Sāpate ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fie fakafofongaʻi atu ʻa e talitali loto fiefia, loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ngaluope. Pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai, ʻoku ʻi ai e talitali lelei mo e talitali loto fiefia kiate koe. Ko e tui ia mo e fakatauange ʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo fakalea ʻene folofola ʻi he efiafi ni. Pea ke ne hoko e folofola ko ia ko ha fekau, pe ko ha akonaki ia maʻa kitautolu ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau fai ʻi he maama ko eni. Pea kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku ou kole pē ke kuikui homou fofonga, ke u lotu, ke fakaafeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne kau mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku taʻefietukua ai pē ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō, koeʻuhi ko e tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu, ka mau toe kau ai ʻi he fakaʻosinga e ʻaho fakaʻofoʻofa mo e ʻaho tāpuaki ko eni ka ko e Sāpate ʻo e ʻAfiona. Mau fakamālō ʻi he ngaahi lelei kotoa pē ʻOtua mo e ngaahi tāpuaki ʻoku ke fakakoloa ki homau ngaahi fāmili. ʻEmau aʻusia e efiafi ni ʻOtua ʻoku mau lau monū mo lau tāpuaki. ʻEiki, ʻoku mau hanga kiate koe, kolea ho Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai pea ke fakalea hoʻo folofola, fakafou ʻi he ngutu angahala, ke hoko ia ko ha tāpuaki ʻOtua kiate kimautolu, pea ke ueʻi ai homau loto mo ʻemau fakakaukau, ke mau toe sivisiviʻi ange ʻemau moʻui ʻOtua, mo e founga ʻoku fai ai ʻemau fakafeangai kiate koe. Mau kole ho Laumālie ke ne ʻafio ʻi he houʻeiki fanongo ʻoku nau meʻa mai ʻi he ngaluope. Mau kau fakataha he efiafi ni. Pea tuku pē ke mau kau fakataha ʻi he tāpuaki te mau maʻu he efiafi ni ʻOtua pea mo hoʻo folofola. Tau kau mo koe ʻi he toenga e polokalama ni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke lau muʻa e konga tohi maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni, ke toʻo mei ai hotau akonaki nounou ʻi he efiafi ko eni. Ko e talanoa ʻoku lekooti ʻi he Kosipeli naʻe tohi ʻe Maʻake, vahe 10, pea mo e veesi 17 ki he veesi 22. Maʻake vahe 10, pea mo e veesi 17 ki he veesi 22. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea ʻi heʻene hāʻele atu ki he hala, naʻe lele mai ʻa e tokotaha, ʻo tūʻulutui kiate ia mo fehuʻi kiate ia ʻo pehē, ʻEiki lelei, ko e hā te u fai ke maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata? Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, Ko e hā ʻoku ke ui ai au ko e lelei? Ko e tokotaha pē ʻoku lelei, ʻa ia ko e ʻOtua. ʻOku ke ʻilo ʻa e ngaahi fekau, ʻOua naʻa ke tono fefine, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi, ʻoua naʻa ke kākā, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Pea ne lea ʻo pehē ange kiate ia, ʻEiki, kuo u fai eni kotoa pē talu ʻeku kei siʻi. Pea sio ki ai ʻa Sīsū mo ʻofa kiate ia, mo ne pehē kiate ia, Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ke kei hala ai. Ke ke ʻalu, ʻo fakatau ʻa ia kotoa pē ʻoku ʻaʻau, pea ke foaki ki he masiva, pea te ke maʻu ʻa e koloa ʻi he langi, pea ke haʻu, ʻo fua ʻa e ʻakau mafasia, mo muimui ʻiate au. Veesi 22. Pea naʻe puputuʻu ia ʻi he lea ko ia, pea ʻalu atu kuo mamahi, he naʻe lahi ʻene koloa. Ko e talanoa eni ʻe toʻo mei ai ha fakakaukau nounou he efiafi ni, ke hoko pē ko haʻatau akonaki. Ko e taha eni e ngaahi talanoa motuʻa, tau angamaheni he fanongo mei he folofola ki he talanoa ko eni. Pea ʻoku lēkooti ʻi he folofola ʻa e kakai tangata mo e kakai fefine naʻa nau feʻiloaki mo Sīsū. Pea ʻikai ngata pē ʻi hono fakamoʻui fakaesino kinautolu ʻe Sīsū, ka naʻe fakamoʻui honau tangata kakato. Fakamolemoleʻi ʻenau angahala. Faleʻi kinautolu ke nau ʻalu pea ʻoua toe angahala. Naʻe talaange ki he tokotaha, hili hono fakamoʻui, ʻalu ki ho fāmili, ʻo tala ki ho fāmili, tala ki ho kolo, ʻa e ngaahi ʻaloʻofa mo e lelei ʻa Sīsū naʻe fai maʻau. Kotoa e ngaahi talanoa mo e kakai ko eni naʻa nau haʻu ʻo feʻiloaki kia Sīsū, naʻa nau foki kuo nau loto fiefia. Nau foki kuo fakamoʻui kinautolu. Ko e talanoa ko eni naʻe toki lau pea ʻoku lēkooti ko ē ʻe Maʻake. Ko e toki tangata eni kuo haʻu kia Sīsū pea foki ʻi ha tuʻunga fakamamahi. Ko e toki tangata eni kuo haʻu kia Sīsū pea foki, ʻikai ke fakakakato ʻa e meʻa naʻa ne kole, pea naʻe mole ai ʻa e moʻui taʻengata mei he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko e taha e faingataʻa ʻoku tau feʻao mo ia, talu pē ia mei tuai, pea aʻu mai ki hotau toʻutangata ni. ʻA e faingataʻa ko ē ke tukuange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo puleʻi kakato ʻa e anga e founga mo e fakalele ko ē ʻetau moʻui. Kae tautautefito ki he meʻa ko eni, ko e paʻanga mo e koloa. Mahalo pē nai te ke pehē ko e meʻa ʻoku faingataʻa ai, ko e ʻuhinga ko e ongo meʻa ʻe ua ko eni. Ko e ngaahi meʻa pau eni ko ē ʻoku ne hanga ko ē ʻo levaʻi mo tau fakafalala ai ko ē ʻetau moʻui. ʻA e koloa mo e paʻanga. Pea hoko leva e fakaʻuhinga ko ē heʻetau fakakaukau ko ia, ke tau falala pē tautolu ki he ʻOtua, ka hangē ko ʻetau falala fakakuikui ki he fakamoʻui mo e lelei ko Sihova. ʻI he folofola, ʻoku ʻi ai e ngaahi talanoa ʻi fakatātā ʻo e niʻihi kakai naʻa nau aʻusia e ngaahi tuʻunga pehē ni pē ʻo e moʻui. ʻIa Sēnesi vahe 13, ʻoku lēkooti ai e talanoa ko eni ʻo Lote mo ʻEpalame. Taimi ko ē naʻa na fili ai pe ko fē feituʻu ko ē ke nofo ai mo hona fāmili. Naʻe fili ʻe Lote ʻa e tokalelei kotoa pē ʻo Soatani, pea mo hono ngaahi vai ʻo hanga atu ki Sōtoma. Naʻe ʻikai te ne kole ʻe Lote ia pe te ne fili ha feituʻu lelei ke momalu, ke hao, ke ohi hake ai ʻene fānau, ʻikai. Naʻe sio ʻa Lote ia ki he matamatalelei, sio ki he mohuku, sio ki he maʻuʻanga vai, ʻi heʻene fakakaukau pē, lelei ia ki heʻene fanga monumanu. ʻOku ʻi ai nai ha taimi ʻoku tau fai e faʻahinga sio pehē ʻe houʻeiki fanongo mo e kau Kalisitiane? ʻIkai ke tau mahuʻinga he meʻa ʻoku mahuʻinga, ka tau fai pē ko e ʻuhinga ko e lelei ko ē ke maʻu ai haʻatau koloa. Fēfē talanoa ʻo ʻĀkani? Lēkooti ia he tohi ʻa Sōsiua vahe 7. Naʻa ne taʻefaitotonu ʻa e tamaioʻeiki ko eni kia Sihova. Pōpoaki ʻa Sihova naʻe fakafou atu heʻene tamaioʻeiki ko Sōsiua. Naʻe kaihaʻasi ʻe ʻĀkani e ngaahi kofu mahuʻinga mo e paʻanga hili ʻenau ikunaʻi ko ē ʻa Selikō. Ko e hā hono ʻuhinga? Fakamolemole, ko e hā e ikuʻanga ʻo ʻĀkani mo hono fāmili? Ko e ikuʻanga ʻo ʻĀkani naʻe tolomakaʻi ia fakataha mo hono fāmili, pea fakaʻauha ʻene fanga monumanu mo ʻene koloa kotoa pē. Tau vakai ange ko hono nunuʻa eni mo hono ikuʻanga eni ʻo e mānumanu ki he koloa, mo e fakamuʻomuʻa ʻa e koloa he meʻa ko ē ʻoku totonu ke fakamuʻomuʻa. Fēfē talanoa ʻo e ongo mātuʻa ko eni ʻo ʻAnanaia mo Sāfaila? Mānumanu, moʻui taʻetopono, mo e ʻofa ki he koloa, naʻa na taʻefaitotonu ai. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻa na mate fakatouʻosi. Ko hotau ʻulungaanga, ʻetau fakakaukau, mo e anga ko ē ʻetau fakafeangai ki he ʻOtua. Te ne uesia ʻe ia ʻetau fakafeangai fekauʻaki mo e meʻa ko eni, ko e koloa, pe ko e paʻanga. Mātiu vahe 6 pea mo e veesi 21, talamai hangatonu pē ia ai, he ko e potu ʻoku ʻi ai hoʻomou koloa, ʻe ʻi ai foki mo homou loto. Moʻoni ʻaupito ē. Ko e lēkooti ko eni ʻe maʻa ke talanoa ko eni ko ē ʻoku tau vahevahe he efiafi ni, kimuʻa siʻi hake pē he talanoa ko eni ʻo e talavou ko eni, ʻi he veesi 15, ʻoku fakalea ʻo pehē, ko e moʻoni naʻe folofola ʻa Sīsū ki he kau ākonga, ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko ia ia ʻe ʻikai te ne maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo hangē ko ha kiʻi tamasiʻi siʻi, ʻe ʻikai hū ia ki ai. Fakamahino eni ʻe Sīsū ki he kau ākonga ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e muimui kia Sīsū mo e moʻui taʻengata mo hono puleʻanga. Kuo pau ke fakavaivaiʻi kita, ke te hangē ko ha kiʻi tamasiʻi siʻi ʻa e tuʻunga ʻo e fakakaukau mo e moʻui. ʻOku fakafenāpasi e ongo talanoa ko eni, ke ʻomi ʻa e fakakaukau ʻo ha tui moʻoni, pe ko e tui falala moʻoni, pea hoko atu ki ha tui naʻe taʻefalalaʻanga. Ko e foʻi meʻa eni ʻe ua te tau sio ai he talanoa ko eni. Pea ʻoku ʻomi ai ʻa e fehangahangai ʻi he meʻa ʻe ua ko eni. Ko e moʻui ʻoku ua. Ko e moʻui ʻuluaki, ko e moʻui fakafalala, mo ha moʻui ʻoku taʻefalala. Pea ʻoku tau lau ʻiloa kotoa ʻe tautolu ia he folofola, ʻoku ʻikai ke makātakiʻi ʻe Sihova ʻa e hulutuʻa ko eni ko ē ʻo e moʻui taʻefalala. Tau fakakaukau ki he moʻui ko eni ko ē ʻa e kakai ʻIsileli. Fai pē ʻe Sihova e lelei kotoa pē, nau mātā toufeiva e ngaahi lelei naʻe fai ʻe Sihova. ʻIkai pē ke nau tui nautolu, ʻikai pē ke nau falala nautolu ki he ngaahi mafi ko ē ʻo Sihova. Hepelū vahe 11 pea mo e veesi 6. Ka ʻi he taʻemaʻu ʻa e tui, ʻoku ʻikai mafai hono fakafiemālieʻi. He ko ia ʻoku haʻu ki he ʻOtua, ʻoku totonu ke ne tui ʻoku ʻi ai ia, pea ʻoku ne totongi kiate kitautolu ʻoku kumi lahi kiate ia. Talamai he ʻaposetolo, ka ʻikai maʻu e tui, ʻe ʻikai malava ke tau fakafiemālieʻi e ʻOtua. Ko e fakatātā tonu eni ʻo e fehangahangai ko ē ʻo e moʻui falala ʻOtua mo e moʻui taʻefalala. Sai, tau kiʻi sio ange ki he moʻui fakalūkufua ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ʻa e talavou ko ē naʻe haʻu ko ē kia Sīsū. ʻUluaki, tau sio ange ki heʻene koloa. Pau pē naʻe koloaʻia. ʻE houʻeiki fanongo, kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke kovi e koloa. Ko e koloa, ʻoku ʻikai ko e tefito ia e kovi kotoa pē. Ko e ʻofa ko ē he koloa, ko e palopalema ia. Ko ia ke tau mātuʻaki tokanga ʻaupito ʻi heʻetau fakafelāveʻi ko ē kitautolu mo e koloa. He ʻoku ne malava pē ke ne hanga fakatupu ʻa e faʻahinga ongo ʻia tautolu, faʻahinga ʻo e tangata, ke tau taʻefalala ai ki he ʻOtua. Pea neʻineʻi ke lea folofola ʻa Sīsū ʻi he veesi 25. ʻOku faingofua ke hū ʻa e kāmeli ʻi he avaʻi hui, ʻi he hū ʻa e tangata koloaʻia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻI ai e kau tangata moʻui fakaʻotua ʻi he folofola, naʻa nau tuʻumālie. Nau maʻu meʻa, moʻumoʻua. Pea naʻa nau ngāueʻaki ʻenau koloa ko ē naʻe maʻu, ʻi he ʻuhinga pē taha, ke fakalangilangiʻi ʻaki e ʻOtua. Ko e koloa, kau Kalisitiane, meʻa ʻe ua. Te ne malava ke ne hoko ko ha sevāniti fakaofo ki hoʻo moʻui, ko ha tokotaha te mo takaua, fengāueʻaki lelei, pe ko e tafaʻaki ʻe taha te ne hoko ko ha pule fakamanavahē, pe ko ha pule ʻe fakaʻulia ʻaupito. Ko hono ua, tau sio ange ki he ivi tākiekina ko eni ko ē ʻi he moʻui ʻa e talavou ko eni naʻe haʻu kia Sīsū. ʻOku toe lēkooti foki e talanoa ko eni he Kosipeli ʻa Luke vahe 18. Pea ʻoku fakamatalaʻi ai ʻe Luke ko e tangata pule eni. ʻI he Tohi Tapu faka-Tonga paaki foʻou, ʻoku fakalea ai ko e pule eni. ʻI he paaki motuʻa, ʻoku fakalea ai ko e matāpule. ʻA ia, ko e tokotaha ko eni, ko e tokotaha eni ʻoku tuʻunga māʻolunga he sōsaieti. ʻOku ʻoku fakaʻapaʻapaʻi, pea ʻoku sio hake e tokotaha kotoa pē kiate ia ʻi he society, ko e pule. Ko hono ua, ko e moʻui fakaʻulungaanga ko ē ʻa e tamaioʻeiki. ʻEne moʻui fakaʻulungaanga. Taimi naʻe talaange ai ko ē ʻe Sīsū ki ai. Naʻe talu, taimi ko ē naʻa ne talaange ai kia Sīsū, naʻe talu ʻeku kei siʻi, mo ʻeku tauhi fono ʻaʻaku. Hanga leva e tamaioʻeiki ʻo fokotuʻu mai e foʻi fakakaukau ko eni ʻe ua ko eni. Ko e kakai lelei, ʻoku nau ʻalu nautolu ki hēvani. Ko e kakai kovi, ʻe fakaʻauha nautolu ia he afi taʻengata, he taimi ko ē ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. Ko e kau angahala. Mahalo pē ko e talavou ni ko ha tokotaha ʻulungaanga lelei ʻi he anga ʻene tupu mo ʻene moʻui. Mo ha toe ngaahi ʻulungaanga kehe pē, naʻe tāpuakiʻi ʻaki mo fakakoloa ʻaki e moʻui ʻa e talavou ko eni. Tau sio ange ki he lelei ko ē ʻoku ne maʻu. ʻUluaki, kei talavou, kei siʻi. Ko e kotoa e fuʻu taimi ko ē te ne fononga ai ko ē he moʻui ʻo e talavou, mo ʻene fononga ko ē he hala fononga ʻo e moʻui, ʻosi fokotuʻu mai ia mei muʻa ʻiate ia. Naʻe hanga atu e tokotaha ia ko eni ki ha kahaʻu, ko e kahaʻu tuʻumālie ki heʻene moʻui. Hanga atu ia ki ha kahaʻu, ko e kahaʻu ʻe lavameʻa ai ʻene moʻui. ʻOsi maau, pea seti ʻene ngaahi palani ʻaʻana ki heʻene fononga. Mahalo pē ko ha faʻahinga tangata eni ʻe houʻeiki fanongo, te ke fiemaʻu ke hoko koe ko ha tokotaha mēmipa ho kāingalotu, ʻi he anga ʻetau sio fakaetangata ki he anga ʻe hono ʻulungaanga mo ʻene tōʻonga moʻui. Ka tau toe kiʻi taha atu ange ki hono angaʻi tangata. ʻUluaki, ko e tamaioʻeiki ni, ko e tamaioʻeiki lototoʻa. Naʻe moʻui e tamaioʻeiki ko eni ʻi ha taimi naʻe ʻikai tali pe ʻofa e kakai lotu ia ʻia Sīsū. Naʻa nau feinga nautolu ke kākaaʻi, feinga ke fakapoongi ʻa Sīsū. Pea ngalingali ʻoku ʻikai ke fuʻu hā lelei ia ki he sio ʻa e talavou ni, naʻa sio mai e kakai, ngalingali te u hoko ko ha tisaipale ke u muimui ʻia Sīsū. Sio mai kakai ʻoku ou fuʻu ofi kia Sīsū, ʻoku ou talanoa kia Sīsū. Ka naʻe ʻi ai e meʻa ia naʻe fakatupu ai e loto lahi ʻa e natula ko ē tangata ko eni. Sio kia Nikotīmasi, naʻe haʻu ia kia Sīsū he lolotonga e pō. Ko ʻene ʻuhinga ke ʻoua toe sio mai ha taha kiate ia. Ko e tama ia ko eni, naʻe haʻu pē he lolotonga e hoʻatā mālie. Haʻu kia Sīsū, ʻikai ke toe hohaʻa e talavou ia ko eni, pe ko hai ʻoku sio mai, pe ko e hā e meʻa ʻe hoko, hā e fakakaukau ʻa e kakai ki heʻene meʻa ko ē naʻe fai. Ko e tangata naʻe lototoʻa. Naʻe meʻa naʻe faʻa hake tuʻunga pē ʻi hono loto. Veesi 17, ʻoku tala mai, naʻa ne lele kia Sīsū. Naʻe ʻikai ke luelue, naʻe lele. ʻA ia ko e faʻahinga natula eni ʻoku maʻu ʻe he tangata, ʻoku fiemaʻu ke aʻu vave ki he meʻa ko ē ʻoku fakakaukau mo fiemaʻu ko ē ʻene fakakaukau ki ai. Naʻe maʻu he tangata ko eni e natula ko ia. Naʻe ʻikai te ne toe fakatuotuai. Ko e meʻa ko ē naʻa ne fakakaukau ke ʻeke kia Sīsū, naʻa ne lele. Naʻa ne maʻu e meʻa, e ʻulungaanga ko eni ko e anga fakatōkilalo. Hangē naʻa tau lave ki ai kimuʻa, ko e pule eni, ē? Ko e anga maheni ʻoku punou e kakai ki he kau pule. Ko eni, fakahā heni hono ʻulungaanga fakatōkilalo. Ko e pule ko eni, naʻe haʻu ia ʻo tō tūʻulutui he vevaʻe ʻo Sīsū. Naʻa ne maʻu e ʻulungaanga ko eni ko e loto totonu. Naʻa ne haʻu kia Sīsū mo ʻene fehuʻi moʻoni, moʻoni mei hono loto. ʻIkai ke ne fakakaukauʻi ke toe fai ha fehuʻi fakafihi, pe toe fakapotoʻi ʻene fehuʻi, ʻikai. Naʻe ʻiloʻi he talavou ni ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ia, ʻoku puli ia mei heʻene moʻui. Pea ʻoku ne fiemaʻu ʻe ia ke ʻeke kia Sīsū. Fiemaʻu ʻe ia ke fai ʻe Sīsū ha tali, ko e ʻuhinga, ko e meʻa ko ia ʻoku puli mei heʻene moʻui. Lolotonga ko eni, ʻoku ongoʻi pē he talavou ia. Neongo ʻa e palopalema hono loto mo ʻene fakakaukau, ongoʻi pē he talavou ia ʻoku kei hā ngali lelei pē ia ki tuʻa. ʻOku kei hā ngali lelei pē ʻene fakafōtunga ʻana ki tuʻa. Taimi lahi hoʻo fanongo mo e kau Kalisitiane, tau maʻu pē fakafōtunga tatau e anga ʻetau moʻui. Tatau tofu pē mo e talavou ko eni. Tau tui teunga lelei, tau fofonga malimali, tau lea lelei, Sāpate tau feʻiloaki he lotu, mālō ʻetau maʻu e pongipongi ni, Happy Sabbath, ē? ʻIkai ke ʻilo ha taha ia ko e hā e meʻa naʻe hoko he houa ʻe taha ko ē kuo hili. ʻIkai ke ʻilo ha taha ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku siʻi masivesiva, pea fiemaʻu fakamoʻui ai e talavou ko eni. Ko Sihova tokotaha pē ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi e loto. Pea ko hoʻomou meʻa ko eni, mou meʻa mai ko eni, ʻikai ke ʻilo ia ha taha ko e hā e meʻa ʻoku ʻi loto he ngaahi teunga lelei ko eni ʻoku tau tui. Sihova tokotaha pē ʻoku ne ʻafioʻi e loto. Pea ko Sihova tokotaha pē te ne mafai mo malava ke fai hotau siviʻi fakalaumālie. Tau sio ange ki he tuʻunga fakalaumālie ʻo e talavou ko eni. Ko e tuʻunga fakalaumālie ʻo e talavou ni, naʻe feifeiatamaki ʻa ʻene moʻui. Naʻe ʻikai ke ne fuʻu maʻu ha nonga fakalaumālie. ʻOku ʻi ai e faikehekehe lahi ʻi he tokotaha ko ē ʻoku kumi ki he moʻoni, mo e tokotaha ko ē ʻoku tui pau ki ha moʻoni. Ko e liliu moʻui ʻi he tui pau, ʻoku lahi puli ia. ʻE anga ko ē ʻetau vakai he ngaahi ʻaho ni. Ko ʻete fakakaukau ko ē, pe ko ʻete pehē ko ē ʻa ʻete fakakaukau ke tuku e meʻa ko ē, kae fai e meʻa ko ē, ʻoku kehe ia, ko e foʻi fakakaukau kehe ia mei he fanauʻi ko ē ʻa e Laumālie. Taimi ko ē ʻoku fanauʻi ai kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku kehekehe ia he tuʻunga fakakaukau ko eni naʻe ʻi he talavou ko eni. Naʻe ʻikai matuʻotuʻa fakalaumālie e tamaioʻeiki ko eni. Veesi 19 mo e veesi 20. ʻOku ke ʻilo e ngaahi fekau, ʻoua naʻa ke tono fefine, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi, ʻoua naʻa ke kākā, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Pea ne lea ʻo pehē ange kia Sīsū, ʻEiki, kuo u fai eni kotoa talu pē ʻeku kei siʻi. Mou fakakaukau ki he tali ʻa e talavou ko eni, ʻilonga ai ʻene ʻikai ke ne matuʻotuʻa fakalaumālie. Tau fakalea pē ʻo pehē, naʻe loi. Pea naʻe ʻikai ke pehē ko ʻene tali, pehē ko ʻene tali ʻoku fie ʻeiki. Ka ʻoku hā mai heni heʻene fakakaukau, ʻoku kei fakatamasiʻi ʻene fakakaukau. ʻOku ʻikai ʻuhinga mālie ki heʻene fakakaukau ia ʻaʻana, ko e hā e angahala. Ko hai ʻiate kitautolu kau Kalisitiane, ka fai mai ha fehuʻi, kuo ke tauhi e fekau ʻe 10? Ko ʻetau tafoki hake pē ʻo ʻio, ē? ʻI he anga pē ia e angai ko ē ʻetau fakakaukau, ē? Tau tafoki pē tautolu ʻo ʻio. Tuku ai pē pe ko e hā hono ikuʻanga ʻona. Ka ʻoku tau natula tautolu ki he natula pehē. Pea ko e faʻahinga tuʻunga ia, ʻikai matuʻotuʻa fakalaumālie, ʻikai mahuʻinga mālie ʻa e angahala ki he fakakaukau ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko ʻene haʻu ko eni kia Sīsū, hā mahino mai, naʻa ne maumauʻi ʻe ia ʻa e fekau ʻuluaki mo e fekau 10. Ne maumauʻi e fika ʻuluaki mo e fika 10. ʻOua te ke maʻu mo au ha ʻotua kehe, pea ʻoua te ke mānumanu. Naʻe ʻikai tatau e moʻui ʻa e talavou ni mo e meʻa ko ē naʻa ne fakamatala. Hono hoko, naʻe ʻikai ha faʻahinga makatuʻunga fakalaumālie ia ke fakafalala ki ai e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻoku malava pē ke tau tala ʻi he fakafōtunga ko ē ʻene fehuʻi kia Sīsū. Ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu ai e moʻui taʻengata? Kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ko e hā e meʻa te ke fai. ʻOku ʻikai ko e hā e meʻa te u fai. Ko e fehuʻi, ʻoku fēfē ho loto? ʻOku fēfē koe? Ko e hā koe, ko e hā au ke ʻafio mai ʻa e ʻOtua? Ko e puleʻanga ʻo e langi, heʻikai maʻu ia fakafalala he meʻa ko ē te ke fai, mo e meʻa ko ē te u fai. Ka ko e moʻui ʻoku tukulolo kakato, pea tali ʻa Sīsū ki he moʻui. Aʻu atu ʻa Sīsū ki he loloto e fakakaukau ʻa e talavou ko eni. Ke taʻaki pea toʻo ki tuʻa ʻa e ngaahi ʻotua, ngaahi ʻaitoli ko ē ko ē heʻene moʻui. Mahino mai eni, ko e paʻanga mo e koloa. Fakaʻamu mai mo e ʻOtua he efiafi ni, houʻeiki fanongo, tau falala kakato. ʻAve kakato ʻetau moʻui kiate ia. Ko e tuʻunga eni ʻe taha te tau toe kiʻi taha atu ai ki loto, ke tau sio, aʻu ʻa Sīsū ki he tefito, ngaahi tefitoʻi meʻa e moʻui ʻa e talavou ko eni, ke fai ai hono fakamoʻui. Veesi 21. Pea sio ki ai ʻa Sīsū mo ʻofa kiate ia. Kau Kalisitiane, naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ia ʻe fakasītuʻaʻi he talavou ni ia. Naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ia e meʻa ʻe hoko, he ʻosi ange ʻa e feʻiloaki ko eni. Hā e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū? Kei ʻofa pē ʻa Sīsū ia. Pea sio ki ai ʻa Sīsū mo ʻofa kiate ia, mo ne pehē kiate ia, ko e meʻa ʻe taha ʻoku ke kei hala ai. Ke ke ʻalu ʻo fakatau ʻa ia kotoa pē ʻoku ʻaʻau, pea ke foaki ki he masiva, pea te ke maʻu ʻa e koloa ʻi he langi, pea ke haʻu ʻo fua ʻa e ʻakau mafasia, mo muimui ʻiate au. Ko e foʻi faitoʻo eni ʻe ua naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ʻoange ki he talavou ko eni. Faitoʻo ʻuluaki, ʻalu ʻo fakatau. Faitoʻo fika ua, haʻu ʻo muimui. Mahino ʻaupito pē ia mei heni, he ʻikai fakamoʻui ʻataʻatā pē kitautolu ia he foʻi ʻalu ʻo fakatau atu. ʻIkai ke fakamoʻui kitautolu ia fakafalala heʻetau ʻalu ʻo fakatau atu ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau maʻu. Ko e poini ʻa Sīsū, ke ke ʻalu ʻo fakatau atu, ʻikai ngata ai, kae tali au ki hoʻo moʻui. ʻIkai ngata e tukuange meʻa kotoa, ʻa ē ko ē ʻoku ne kei fakaʻefiʻefi holo ko ē ko ē heʻetau moʻui. ʻIkai ngata ai, ka ko e tali ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ia pē tokotaha, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua moʻui. ʻIkai toe ai ha ʻaitoli, ʻikai ke toe ai ha ʻotua kehe. Sīsū Kalaisi tokotaha pē ʻi he moʻui. ʻI ai e talanoa ko e kau misinale ʻAmelika naʻa nau folau ki Siapani, hili ange pē eni e Tau Lahi hono ua. Pea naʻa nau hanga fakahoko e ngaahi malanga. Pea tokolahi e kakai naʻa nau ʻaukau mai mei he ngaahi kolo kehekehe, ke nau ō mai ʻo fanongo ki he malanga, ngaahi malanga ko eni. Hili e ngaahi ʻaho siʻi, kuo fakatokangaʻi ʻe he kau fakamisinale ko eni, ʻoku ʻikai ke fuʻu loto fakatomala fēfē moʻoni ʻa e kakai ko ē naʻa nau ō mai ko ē ʻo fanongo. Ko ʻenau fakapapau ko ē ke nau tali e ʻEiki, hangē ʻoku fakaai pē, hangē ʻoku fakatamulu pē. Toki mahino ki he kau misinale, ko e taha ʻo e ngaahi tui fakafonua ia ʻa Siapani. Kapau naʻe ʻi ai ha fonua naʻa ne hanga ʻo ikunaʻi ha fonua, tau pehē pē Siapani, kuo pau ke mou anga fakatōkilalo moutolu ʻo tali honau ʻotua. Ko ia ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau fanongo ko eni, kau Siapani ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku nau fanongo ai ko ē ki he huafa ʻo Sīsū, ko ʻenau ʻoatu pē nautolu ʻa Sīsū ʻo tānaki atu kia Puta, tānaki atu kia Konifiusiasi, ē? Mo hai fua honau ngaahi ʻotua ko ē ʻoku nau tauhi mo nau lotu ki ai. ʻOku ʻikai tali ia ki he loto. Ko e foʻi hingoa Sīsū ia kiate kinautolu, ko e hangē pē ia ha ʻomai ʻo fokotuʻu, ʻo tānaki atu ki he ngaahi ʻotua ko ē ʻoku nau lotu ki ai. Sai, hili hono fakatokangaʻi ʻe he kau ngāue fakamisinale ko eni e meʻa ʻoku hoko, nau hanga leva ʻo liliu ʻenau fakafōtunga. Nau liliu ʻenau fakafōtunga, pea nau hanga leva ʻo fakalea ʻo pehē, houʻeiki mo e kāinga, mou hanga fakafisingaʻi, fakafisingaʻi pea tuku ʻa Puta mo homou ngaahi ʻotua kehe, ka mou tali ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻOtua moʻui pē ia ʻe taha. Ko hono ikuʻanga ʻo e ngāue fakamisinale ko eni, naʻe ʻikai ke fuʻu ola lelei. He naʻe fuʻu tokosiʻi, tokosiʻi ʻaupito naʻa nau fie tali ʻa Sīsū ko honau ʻEiki Fakamoʻui ia. Kei mahuʻinga ange pē kiate kinautolu honau ngaahi ʻotua kehe. Ko ʻenau fakakaukau, he ʻikai tali ʻa Sīsū ia ki heʻemau moʻui, ʻomai pē ʻa Sīsū ia ke hoko pē ia ko ha taha pē ia e ngaahi ʻotua ko eni ʻoku mau tauhi mo mau lotu ki ai. Ko e talavou ko eni, ko e pule ko eni, naʻe haʻu ko ē kia Sīsū, naʻe ʻosi ʻi ai pē hono ʻotua ia ʻoʻona. Pea naʻe ʻafioʻi ʻe Sīsū ia, heʻikai te ne lava ʻe ia ke tukuange ʻotua ko ia. Ko e kau ākonga, naʻa nau tukuange ʻe kinautolu ʻa kinautolu. Tukuange honau kupenga, tukuange honau vaka, honau fāmili, pea toʻo e ʻakau mafasia ʻo muimui ʻia Sīsū. ʻOku lēvolo ʻe tolu ʻa ʻetau mapuleʻi ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko heʻetau moʻui. Lēvolo ʻi ʻolunga, loto, pea mo lalo. Ko e lēvolo ko ē ʻi ʻolunga, ʻuluaki, ko e kakai ia ʻoku fakakaukau peheni. ʻOku ʻaʻana ʻe Sihova au. ʻA ē ko au, ʻoku ʻa Sihova ia. Pea ne toe haʻana pē ʻeku koloa. Ko e lēvolo ko ē ʻi loto, ʻoku haʻana ʻe Sihova au, ka ʻoku haʻaku pē ʻe au ʻeku koloa. ʻA ia, Sihova, pule pē koe ʻiate au. Ko ʻeku koloa, ko au ia te u pule ai. Pea ko e tokolahi, pea ko e niʻihi ʻo e kau Kalisitiane, ʻoku nau ʻi he lēvolo ko eni. Pea ʻoku fakatefito e faʻahinga fakakaukau ko eni he meʻa ko eni. Ko au ʻoku ou ngāueʻi e koloa, ko au ʻoku ou ngāueʻi ʻo maʻu, pea te u faʻiteliha pē au, ko e hā ʻeku meʻa ʻe fai ʻaki e meʻa ko ia, faʻiteliha pē au, pe ko e hā ʻeku meʻa ʻe fai ʻaki ʻa e koloa ko ia. Ko e lēvolo ia ʻi loto. Ko e lēvolo ko ē ki lalo, ko e niʻihi ia ʻoku nau pehē, ʻoku ou puleʻi pē ʻe au au, pea u puleʻi pē ʻe au mo ʻeku koloa. Mālie e fakalēvolo ko eni, anga ʻetau fanongo mo ʻetau fakakaukau, ē. Mālie ko ʻetau fie pule ʻa tautolu ki he koloa ia, ko e koloa ia ʻa e tama kehe. Ko kitautolu ko eni, ko e kau sētuata, tauhi koloa ʻataʻatā pē. ʻOmai he ʻOtua e ngaahi koloa kehekehe ʻo e moʻui, ke fakaai ʻaki ʻetau ngaahi fiemaʻu, pea ke tau hanga ʻo tokangaʻi e ngaahi koloa ko ia, ko e koloa ʻa e ʻOtua. Mou sio ki he hanga ʻe he tēvolo ko ē ʻo liliu ʻetau fakakaukau. Hanga ʻe tautolu ʻo lēsisita ʻa e fanga kiʻi koloa ko ia, ē? Hanga ʻe tautolu ʻo lēsisita hangē ko haʻatau kiʻi ʻapi ʻuta ia ʻo tautolu. Hili ange ko ia, hala ʻatā haʻatau meʻa ʻatā, hala ʻatā haʻatau koloa ai. Ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. Ko e fehuʻi kau Kalisitiane, ko fē lēvolo ko ē ʻoku ke ʻi ai? Te ke fakaʻatā koe ke puleʻi he ʻOtua, fakaʻatā mo hoʻo koloa ke puleʻi ʻe Sihova, pe tuku e ʻOtua ke ne puleʻi kitautolu, koloa puleʻi pē ia ʻe au. Tali ia kiate koe. Ko e fakamāʻopoʻopo e fakakaukau he efiafi ni ʻoku konga tolu. ʻUluaki, ʻoku ʻikai malava ia ke fakakakato mo fakafonu ʻetau moʻui ʻaki e koloa. Meʻa naʻe hoko ki he talavou ko eni, ʻalu loto mamahi. He naʻe ʻikai tōliʻa ʻene fiemaʻu. Ikuʻanga fakaloloma e tamaioʻeiki ko eni. Pea hili ʻene tafoki ko ē ʻalu meia Sīsū, ko e ngata ia ʻoku ʻikai ke toe ʻasi he lēkooti ia, ko e hā e meʻa naʻe hoko ki heʻene moʻui. Ko hono ua, ko Sīsū Kalaisi pē te ne lava fakalato hoʻo fiemaʻu, pea ʻai hoʻo moʻui ke kakato. Kakato e fakaʻatamai, kakato e fakasino, pea ope atu e fakalaumālie. Ka ui ʻa mate he taimi ni, tatau ai pē pe naʻa ke koloaʻia, pe naʻa ke masiva, ʻoku ʻikai toe ʻaonga hoʻo koloa ʻaʻau. Ka kapau te ke tali ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe ke maʻu ai e moʻui ʻitāniti. Ko e koloa ʻoku fakataimi pē. Pehē he tangata ʻevangeliō, Toketā Muti, heʻikai te tau sio tautolu ki ha kāputu ʻoku ne hanga fakahāʻele ha tokotaha ki faʻitoka ke tanu, pea toe taulani atu ai mui ha trailer ʻoku ʻi ai ha ngatu, mo ha fala, ʻi ai mo ha ʻū TV, mo ha komipiuta, mo ha toe ʻū koloa. Ke ʻave ki fē? Heʻikai lava ia ʻo tanu mo e tokotaha ʻoku pekia. Ko e tokotaha kehe ʻe pule ki ai. Pea kakai kehe te nau maʻu mafai ki ai. ʻE ngata e koloa, ko e meʻa mahuʻinga, ko ho laumālie, pea mo e moʻui taʻengata kiate koe. Fakakaukau hono tolu. Ke maʻu ʻa e kotoa ko ē kuo teu he ʻOtua maʻau, kuo pau ke foaki kotoa ʻa e meʻa ko ē ʻoku haʻau, foaki ia maʻana. Veesi 28, pea toki pehē ʻe Pita kiate ia, Vakai, kuo mau liʻaki ʻa e meʻa kotoa pē ʻo muimui ʻiate koe. ʻI he fakakaukau ʻa Pita, ʻE ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku mau muimui ai mautolu, mo mau feilaulauʻi ai mautolu ke muimui ʻiate koe? Ka ʻikai ke muimui e tokotaha ia ko ē. Fakafehuʻi ʻa e ʻaposetolo ko eni ko Pita. ʻOku ʻi ai nai ha meʻa te mau maʻu he muimui ʻiate koe Sīsū? Tali ʻe Sīsū e veesi 29 mo e veesi 30. Pea ʻE ʻa Sīsū ʻo pehē ange, Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ʻi ai ha tangata kuo ne liʻaki ʻa e fale, mo e ngaahi kāinga, ngaahi tuofefine, pe ko e tamai, faʻē, pe ha ʻunoho, pe ha fānau. Taʻengata. Ko e muimui ʻia Sīsū ʻe houʻeiki fanongo, ʻoku ʻikai ko ha muimui ʻe faingofua. ʻE ʻikai tokamālie maʻu pē hala fononga e muimui ʻia Sīsū Kalaisi. Fakatokangaʻi e lau ʻa e veesi. ʻOku fakakau ai ʻe Sīsū mo e fakatanga. Te tau fefaʻuhi, pea te tau fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa lahi mo kehekehe fonongaʻanga. Ko e tisaipale muimui ʻia Sīsū Kalaisi, kuo pau ke ne moʻui feilaulau. Mahalo nai pē te ke maʻu ha totongi ʻi hoʻo ngāue he lolotonga ni ʻi māmani, ʻi he moʻui ni. Ka heʻikai lava fakatatau ia ki he pale he taimi ko ē ʻe hoko mai ai ʻa e maama kahaʻu, ʻa e pale ko hono moʻui ʻoku taʻengata. Fakamahino ʻe Sīsū kia Pita mo e kau ako, Heʻikai ke mou foaki ʻo lahi ange ʻi heʻeku foaki. Heʻikai te u kole ha meʻa taʻe te u fakafetongi ʻa e meʻa ko ia, fakafetongi ʻaki ia ha meʻa ʻoku toe lahi ange. Naʻe haʻu e talavou ni mo ʻene fifili kia Sīsū. Ko e hā te u fai ke u maʻu ʻa e moʻui taʻengata? Naʻa ne foki loto mamahi heʻene ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻikai malava ke ne fai. Ko e tukuange ʻene koloa. Kau Kalisitiane houʻeiki fanongo, ʻoku ʻi ai nai ha meʻa he moʻui ni ʻoku ne kei vaetuʻua hoʻo fiemaʻu ʻa e moʻui taʻengata? Naʻe ʻi ai nai ha meʻa ʻoku ne kei vaetuʻua hoʻo fie muimui kia Sīsū Kalaisi? Ko e tali, haʻau ia, haʻaku. Ko e lotu ia mo e fakatauange ʻi he efiafi ni, ke tau hanga luva ʻetau moʻui kakato. Luva ʻetau meʻa kotoa pē ke fai tuʻutuʻuni ki ai e ʻOtua. Pea kapau ʻe pehē, fakapapau ʻe hoko mai e maama foʻou, hono moʻui ʻoku taʻengata, te ke kau ai, pea te u lave ai. Ke fai tāpuekina mai ʻa ʻene folofola. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau fakafetaʻi he efiafi ni ko e ngaahi ʻuluaki pē ko e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Mau lave monū ai ʻi he fakaʻosinga ʻo e Sāpate māʻoniʻoni ʻe taha ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō pē hoʻo taki fononga, ʻa e fonongaʻanga ʻoku mau aʻusia ʻa e hivaʻi māhina ʻo e taʻu. Mau fakaʻosiʻosi hono ngaahi ʻaho. Pea mau fakamālō kiate koe ʻOtua ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo e moʻui, ʻoku ke hanga tāpuakiʻi ʻaki kimautolu. Mau fakamālō ʻe ʻOtua ko hoʻo fakalea ʻa e folofola ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ne hanga ʻo laveʻi ʻemau moʻui. Pea mau sio ai ki he lahi ʻemau ngaahi tōnounou, ʻa e fakafehoanaki ʻemau moʻui mo e ngaahi koloa, mo e ngaahi tāpuaki ʻoku ke hanga ʻomai ke fakaai, pea fai ʻaki hono tokangaʻi kimautolu he fonongaʻanga ni. Mau kole fakamolemole kiate koe ʻOtua he taimi lahi. Mau fie pule ki hoʻo koloa. Mau hanga ʻe mautolu ʻo ʻai ia ko ʻemau meʻa ia ʻa kimautolu. Pea fakangaloʻi ai koe. Lēsoni mei he tamaioʻeiki ko eni. Neongo ko e naʻe foki ʻoku loto mamahi. ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha foʻi ʻata eni ia ʻoku anga ki ai ʻa ʻemau fanongo kiate koe ho ngaahi talanoa. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku haʻu kiate koe ʻoku ke hanga fakamoʻui. Fakamoʻui ʻa ʻene moʻui mo e tuʻunga kotoa pē ʻo ʻene fononga. Ka ʻoku hanga ʻe he talanoa ʻo e efiafi ni ʻOtua ʻo ʻomai ai e fakamanatu. Toe ʻomai ai e fakakaukau kiate kimautolu, ke mau toe sio ʻo sivisiviʻi ʻemau moʻui. ʻA e anga ʻemau fakafeangai ki heʻemau tauhi kiate koe. Mau fakatauange ia, ʻOtua, mo ʻemau lotu. Hanga muʻa fakatoka ʻa e pōpoaki homau ngaahi loto. Pea tuku ke ako ai ʻemau moʻui ʻi he fakatauʻau ʻoku mau fai ʻi he maama ko eni. Fai tāpuekina mai siʻi ngaahi houʻeiki fanongo ʻoku nau meʻa mai ʻi he ngaluope. Pea tuku muʻa ke hoko e uike ko eni ʻOtua ko ha uike tāpuaki, mo e uike foʻou hanga ki mei muʻa ʻa e fonongaʻanga te mau fononga ai. Fakakakato mai ʻemau lotu pea fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou. Maluʻi kimautolu ʻi he pō ʻoku maluʻaki. Pea pehē te mau fiemālie ʻi he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻa hoʻomou ʻofa ʻiate kimautolu, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.